Swkang puila o jotono hambai, ang chikonsa video khlaimani swkang. Video hinkhe omo hai, salnwi saltham swkang, chini Maharaja bo samani kok, separate state ni matlab Greater Tipraland ni matlab wngkha separate state hinwi samani kok. Tei o kok thaisano bar bar sawi sano biswas khlaiya hwnkhe abo mungsa phano khlainani kok kwrwi hinwi bubagra sakha. Abo kok purapuri kubui kok ya. TPF Tripura hasteo jephru Tipra Motha achaiyakho swkangno jephru Maharaja bubagra yapri rwkha, aphuruni simi TPF puila biswas khlaigrakha. Jephru bo thansa hwnwi ringkha, chwng loge logeno thangkha. Tini bono chwng biswas khlaimani bagwino 7 tarik December Demsarao chini TPF ni party office o, TPF ni bana bai tei Tipra Mothani bana khe thansa khe kailai tongkha biswas khlaimani bai. Phiyaba aro Tipra Mothani borok rok boni sak rokno boroknino Election Commission ni thani complain rwui abo rosarai khibikha. Teibo chwng bubagrano biswas khlaimani bai bono chwng borom khlaiwi chini banner o boni mangpili thepawi samung tang thangnai hwnwi uansukmani. Aphuru bo boni sak baithangno sakha, "Ang Tipra Mothani chairman si, ang alada party. Aboni bagwi nirok ani mangpilino ta thepa di," hai hwnwi sakha. Teibo saphio kha, nai nai di, chwng bono poito khlaimani bai, biswas khlaimani bai. Chwng 22 ta achukthai nomination rwjak o, bono biswas khlaiwi 17 ta rosawi nakha. Hinkhe bubagra tei bomo hai biswas ni kok sai tong. Chwng biswas khlaiwi chini sakni je tong kwrwi bukhrai rosok kha. Tini thansa hwnwi poito chalaiwi biswas khlailai Maharani Chelagango Tipra Motha bai TPF khlaiwi door to door awareness khlailai tongmani jagrao. Bo khoroksa Tipra Mothani borokno call khlaiwi mana khlai rohorkha. Jotono bubagra call khlaiwi hwnwi khatung jalaiwi loud speaker rwi khwnalaikha. Phiyaba khwnalaimani yagulo borok rok mwlang chalaijak, wanajak laikha. Tei joto pisar piring wngwi door to door program khlailaimani rok cancel wngwi thangkha. Hinkhe bubagra tei bomo hai biswas ni kok sai tong. Abo chwng kaham khe uansuk thai tongo. Teibo aro kisisa kok thepanani muchungo, biswas ni kok salai sinai hinkhe commitment ni kok bo phaio. Bubagra bai chwng agreement khlailaiwi o pasta seat no nwng nasidi hwnwi romani poraibo bo kaisa phano yakar ya. TPF bebak no yakarwi rokha biswas khlaimani bai, thansa no hamjakmani bai. Phiyaba bo tabuk sai tongo, biswas khlaiya hwnwi. Tiprasa, Tiprasa lorai khaiwi keboni phaida wngya. Phatar hani phainairokni se phaida wngnai hwnwi sakha. Ao, kwbwi kok, abo belai khe kwbwi kok. Chwng thansa wngya hwnkhe borok phaida wngnai. Hai phano chwng TPF rok tabuk jora illegal immigrant no thansa wngwi phaida khlai ya kho. Tamoni khe nirok tabuk thansa wngwi borokno phaida khlai tongo. Bahai khe jaga jaga o nai nai di kwbangma ponchayat o wansa chairman, member, aborok bai khe borok phan man ya de. Abono khe nwng nuk ya de, nini Tipra Mothani borok rok member chairman songwi wansa rokno khwtwng baglai tongmani. Abo khe ki borokno phan rwmani kwlai ya de? Ani swngmung. Hwnkhe tei kaisa kok bo sakha, chwng Greater Tipraland mankhe Assam, Arunachal, Nagaland, Mizoram, indigenous people rok joto khusi wngnai hwnwi sao. Ao, khusi wngnai borok. Borokni kuno loss kwrwi, khusi wngnai. Loss saboni hinkhe Tiprasani. Tiprasani Udaipur, Agartala, Dharmanagar, Teliamura bebakno yakarwi rwbai sinai. Chwng Tiprasa area no twiwi Greater Tipraland swnamwi khagwi nasinai. Hinkhe aro Tiprasano dukho wngthai. Aro Mizoram ni borok twmani bagwi dukho wngnai. Aro Nagaland ni borok twmani bagwi dukho wngnai. Arunachal songno sadi, nirokni aro Hajong bai Chakmano khaksa bagwi rwdi hinkhe. Borok khusi de wngnai, dukho de wngnai. Bo sai tongkha je aro Tiprasa rok Greater Tipraland ni bagwi dukho wngo. Ai chwng dukho wngo kwbwi kok. Tamo khe chini hano chwng khaksa illegal immigrant no baknani kok nwng sai tongkha. Aboni bagwi chwng dukho wngo. Aro Assam ni borok dukho wngya. Abo 100% kwbwi. Hwnkhe tei kaisa kok saphio kha, ang Mebar no bo hamjago, Patal no bo hamjago, ador khlaio. Khe nini hamjakmani proman rwdi. Nwng bahai khe hamjak kha proman khai di. Tamo hamjakmani proof khlai di. Nwng bahai khe hamjak. Tipra Motha o starting phro kebo kwrwi. Madhab Bari o jephro CAA ni against o khorang tisa laio. Hajar hajar TPF ni borok thangwi support khlai lai kha. Omo ki biswas khlaiwi Tipra Motha bai thansa khe hamjagwi wngmani ya de ba? Aboni bagwi ang sao, nwng Patal no hamjago, Mebar no hamjago hwnkhe aboni proof khlai di, nwng hamjak khe Patal ni bagwi nwng twma khlai kha, Mebar ni bagwi nwng twma khlai kha, aboni proof khlai di. Nono biswas khlaimani proof ang khlai rwkha. Chwng tei nono biswas khlai liya, twmani khe chwng nini hamjakmani proman kisa phano manya. Nwng chwngno swklwk kha, kaklwk kha, nwng chwngno bwthar kha. Biswas khlaiwi chwng 22 ta achukthaio 17 ta achukthai yakarwi rwkha. Phiyaba nwng hamjagwi o pasta seat no nwng Patal Kanya no hamjak kha hwnkhe o pasta seat no nwng twmani bagwi yakarwi rwya? Aboni jobab nwng ma phiroknai. Ang tei kok kwbang saya, ani kok samani chaya tuya tongkhe jotono nakar baijadi, aswk kok sawino ang mwthakha, jotono khulumbaikha, hambai.